Wetso nako ele bosupa mo phatleng dikgang ke tsa Botswana Television tsa nako ya bosupa jaaka ke tlhalositse ke bidiwa Benson Phutego mme jaaka gale bongwe ke bobedi. Me ke re madume wetso yo fano ke go segonko yo tla bonga go neela tsa metshameko. Re bo ditibola hela ka go ba ditlhogo. Le fasela China le solofetsa go thusa ka madi go hehosa dithabololo mo kgaolong eno ya Afrika. Tona Mthimkhulu a kaiwa e ne le morongwa wa setšhaba o popota. Fa mo go tsa metshameko sekgantshwane sa mabelo le tsile tebogo a phirima a teboga lebelo la 200 meters kwa kgetlhong ya Zurich Diamond League. Wetso yo ranelwang ka puo ya diatla o bidiwa Patricia Chobonyane mme ga re tsena mo dikganyeng. Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi o tlotse a le gareng ga baeteledipele ba mafatshe a kgaolo a Aforika ba le 53 ba ba neng ba tsene jalo pulosemmuso ya Phutego ya Boferabongwe ya mafatshe a Aforika le China ya FOCAC kwa Beijing, China. Fa pulosemmuso wa Phutego eo, tautona wa China Xi Jinping o na ka ya maitlamo a lefatshe la gabo a go rotloetsa le go atolosa maitlamo a dithabololo mo pakeng e ya sešwa ka tsamaiso e lolameng le ka tekatekano a sa sekamele letlhakoreng lepe. Lefatshe la China le eletsa go nonotsha botsalano le tirisano mmogo le mafatshe a Aforika a akaretsa la Botswana go sologela botlhe molemo ka go lekana mme se se ka tsamaelana jalo la maitlamo a dithabololo a mafatshe a gagabelelang jalo go diragatsa tse a di ipeetseng mo dingwageng tse di setseng mo go diragatseng maitlamo a mafatshe a Botswana le China a kola dingwaga tsa botsalano tse di tlogang di tshwara 50 mme bobedi jo bo gogela kwa isagong e phatsimang ka go dirisana mo dintlheng di akaretsa dikago go tokafatsa itsholelo thuto le tse dingwe jalo. Ebile re sa le fo tautona Masisi o na kopana le molekane wa gagwe gone wa China Xi Jinping kwa bothokong jwa pulosemmuso ya Phutego kgolo ya FOCAC. Mo dipuisanong tsa bobedi jo, tautona Masisi o na supa fa lefatshe la Botswana le lebogetse le gone go feta botsalano jwa China le gone go bulela pelo le dikgoro mafatshe a Aforika go dirisana mmogo ka mokgwa o pharologano ebile o eletsega. O kaile fa se atolositse jalo le go feta botsalano jwa mafatshe a Botswana le China go nna ditsala tsa motia mo ditlhabololong. Tautona Masisi o na le bogala seabe sa lefatshe la China mo go emeng nokeng la Botswana mo dipakeng tse di neng di le thata jaaka ka nako ya go tlhagoga ga segajaja sa COVID-19. Lefatshe la Botswana le na le itlama go ema nokeng maitlamo a FOCAC a go godisa botsalano jwa mafatshe a Aforika le la China. Tautona wa China Xi Jinping le ene o na itlama gore lefatshe la gabo le tla nonotsha le go feta tirisano ya lone le la Botswana. I am deeply impressed by the openness of your policy towards Botswana. And Your Excellency, allow me to also reiterate, and reconfirm Botswana's commitment to supporting China's One China policy. We are convinced that the ultimate responsibility for the people of China throughout the world rests with the People's Republic of China, where the majority of the people of China reside and live. We as a government and the people are deeply indebted and grateful for the long-standing support, solidarity we have enjoyed in our relationship with China. But most recently, the support you gave us during our most perilous moment during the COVID-19 pandemic, where you provided medications, including PPEs and logistics, as we tried our best to survive. But it pleases me to remind you that next year will mark 50 years of our excellent bilateral relations. And I wish to make an ask. Come and visit again. This time as president, this time with me as president too. And we will acknowledge memorably this
sterling relationship that has grown from strength to strength. Botswana, Your Excellency, is deeply committed to ensuring that the ideals of FOCAC are realized. And that's why we are here. China and Botswana enjoy traditional friendship, and we have given each other support in good faith. On the issue of China's restoration of lawful seat at the United Nations, Botswana stood together on the side of justice, and China also provided support for Botswana in its resistance to armed harassment by racist regime in Southern Africa. In recent years, solidarity and cooperation have become the foundation of our relationship, and we have put improving people's well-being as a priority. Our relationship has grown from strength to strength, and I would propose that we establish a strategic partnership between our two countries. Kanyongwe keren tona ya ofisi ya merero ya katautuna re kabomroing are parlamente runtitse batsona di tshwanelo di akaretsa tsa botsogo le thuto tse di neng di le mo paakanyong molao kakanyetso o ganweng ke parlamente mo letsatsing la maabane fa bua le babegedi kgantso kologong eno tona morwaeng are lentswa go swabisa gore parlamente paletswe ke go fetisa molao kakanyetso o bakantsweng puso yone e tlhomame mo go sireletseng puso ya batho ka morero le gona go sireletsa molao totla matlhaba phiri wa pega morago ga gore lekoko le neng le tlhomilwe ke tautona Dr. Mokgweetsi Masisi go sekaseka molao motheo wa lehatshe leno le rala le khutlo tse nne tsa lehatshe leno le buisana le batswana mo dikgaolong tsotlhe tsa botlhophi mapalamente a na tsweledisa namane tona ya tiro go buisana ka pego eo ka morero le batswana o no wetse le a go ntse jalo go ne ga retela go hitisa molao kakanyetso ka la boraro ka jana mapalamente a Domkrag a le 40 a na tlhaela ka palo e neng e tlhokwa go hitisa molao o ha maloko a diphati tsa kganetso one go tlelele a na seo go tlhopha ne re batlile gore mo molao motheong wa rona wa lehatshe la Botswana ha o bua ka di-rights fundamental rights ne re eletsa gore tshwanelo right ya health botsogo inne mo motheo ka rona sose is highly progressive ne re eleditse gore mo tsamaisong ya lehatshe la rona mo molao motheong wa rona kanya education in the right fundamental right gonemo ka rona ene go le very progressive ka rona ne re eleditse gore mo billing yone ya rona ene re tla ka yone ne re eleditse gore go bereka inne tshwanelo le yone inne a right ke di tshwanelo tse leng gore ka rona the bill was very very progressive ene ne re tla ka diphetogo tse leng gore ka rona batswana ba ntse ba di eletsa batswana ba buile ka tsone tona o ne gape a re go a swabisa go bomaloko a diphati tsa kganetso a paletswe ke go diragatsa thomo ya one ya go dira melao kwa parlamenteng rona tumelo ya rona ke gore tiro mo parlamente ke go nna mo parlamenteng a dira melao ka ga thulaganyo e ntseng ka teng ga re dumele ha ile so se sentle gore re tshabele tiro ya rona kana ha o tlhophia go to mo parlamente go to tshwentse gore o ye go emela batho ba ga lona ntetla ke re bosigo le motshegare go le thata le go se thata le ka dinako tsotlhe ha bangwe ba bega dikgang bane ba kopa tlhaloso gore tsela pedi go tsawa ehe ka jana parlamente paletswe ke go hitisa molao kakanyetso tshwetso e tserwe ke parlamente maabane ke sone se ke se itseng gore tshwetso e le tserwe mo parlamente maabane e tla tswalwa mo tsatsing la gompieno so e tla be tswalwa mo tsatsing la gompieno ngare mo nakong eno puso e tlhomame go tlotlomatsa puso ya batho ka batho go sireletsa ditshwanelo tsa batho le molao wa lehatshe leno tlotla matlhaba phiri BTV News Gaborone wetso re tswelela le dikgang tsa rona Motshwarela tautona Reslam Batsogwane o tlhalositse fa tona ya pele ya tikologo le bojanala Red Dumizweni Mthimkhulu e ne le moeteledipele yo o neng a itsetsepetse ebile a sa inele le ka malatsi a gagwe a bofelo
fa bua kwa segopotsong sa botshelo jwa ga Mthimkhulu motshwarela tautona o na tlhalosa ka go kopana ga gagwe le tona Mthimkhulu a re ene le motho yo neng a le tlhaga a le setswerere a rata tiro ya gagwe ebile a eteleditse pele lefatshe la Botswana go rata Morenyane o na le ko e ne ya re kgwedi eno ya Lwetse e rogwa ga latolwa tona wa tikologo le bojanala Redu Mzweni Mthimkhulu yo gape e neng e le mo palamente wa Gaborone South. Mthimkhulu o simolotse leeto la gagwe la sepolotiki e le leloko la Botswana National Front mme a tlhakafala jaana e le leloko la Botswana Democratic Party morago ga go lwala lobakanyana. Le fa go ntse jalo o kaiwa fa e ne le moeteledipele yo sa boifeng sepe e bila le matlhagatlhaga. It's amazing how Mthimkhulu was fighting bolwetse jo rona ile rona re ka mmana gore monna yo mthaka wa a tsoga but asa ne matepe asa itsupe gore ene ga a tsoga a berekela ja ka letsatsi le lengwe le lengwe asa nne a kotometsi mo a ipona tsaela gore but this means he was living a life of hope. He has never been hopeless. And I think he fought to the last minute. He lived a life of hope. Ineli mohaga ineli moto ai pleletse gore wa go emela batho. A good name is to be chosen rather than great riches, and favor is better than silver or gold. Modimare sogofatsa ke se kgaitsedi ake a se itiretseng a santse a le mo botshelong na itirela leina le lentle a ska kgathalla se lefera le go uta e na ya mogela. Le fana sa itekanela sentle mo lobakeng lo lo rileng loso la gagwe le tshoganyeditse batho ba le bantsi kana a rulaganyeditswe go nna sebui mo phuthegong e tsweletseng ya Africa Tourism Leadership Forum. Mthimkhulu Bagaetsho was a man of his word, a principled legislator who consistently championed the interests and well-being of Botswana through every policy and program proposed by our government. His keen understanding and swift grasp of the issues at hand made him an invaluable source of guidance and support. Mthimkhulu Bagaetsho e le motho e leng gore o tlotla boeteledipele o tlotla tsamaiso ebile Mthimkhulu was loyal to the organization and loyal mo tirong ya gagwe a dirang. Mthimkhulu ya ka ntse a tlhalosiwa gore ha o ne a itlhela kgang ntse alo o na ka beela dio dingwe hale e ne le boammaaruri ka gore o na itse gore goromente wa dibelwa tsamaiso ya lehatshe ya dibelwa. Redu Mzweni Meshak Mthimkhulu o tla bolokwa kgwedi eno ya Lwetse e le malatsi a le bofera bobedi. Go rata Moranyane, BTV News, Gaborone. Mokoledi wa lekgotla le le tsamaisang ditlhopho la Independent Electoral Commission IEC re Jefferson Siamisang a re mo ikwadisetsong ditlhopho ya monongwaga lekgotla leo le tshwereselo se le neng le se ipetse sa go kwadisa 80% ya batlhophi go tsweng go 73% wa ditlhopho tsa ngwaga wa 2019 mo godimo ga mo a re kgaolo ya Chobe e okeditse dipalo tsa batho ba ba ikwadisitseng ditlhopho ka selekanyo sa 16%. Le fa go ntse jalo o tlhalosa gore dipalo tse di ka nna tsa fetoga ka jaana batho ba simolotse thulaganyo ya go ihudugela kwa mafelong a ba neng ba sa ikwadisitse ditlhopho kwa gone. Re Siamisang o buile se jaaka le kodisa phuthego ya khansele e tletseng ya Chobe Kitso Temane Kapego. Mo ngwageng ono wa ditlhopho kgaolo ya Chobe e kwadiseditse batlhophi ba le 10,927 mme ka ngwaga wa 2019 ba ne ba le 9,389. Mme se se raya gore ikwadiso tse tsamaile sentle ka gape go supa fa go na le phokotsego ya batho ba ba ikwadiseditseng gabedi ba le palo ya 12 fa go tshwantshangwa le ngwaga wa 2019. Ke 10,927 mo Chobe constituency.
me palo e ta hetoga gongwe go le go nyenyanenyana ka mabaka a di-transfer gongwe go tana ba tla tswang ko ntle re tla bona gore ka moso kana ka moso mongwe ga parlamente e sona e phataladiwa dipalo tsa bohelahelo di tabo di supa eng se e leng gore sene sa re hatha ke palonyana e nngwe go nta ga e ke buang ya 37 go na le palo ya ba le 37 ba e leng gore ba ne ba ganiwa ke boranyane jo ikwadisitswe dithopo e ne le ka mabaka a gore bana ba setse ba ikwadisitse dithopo gongwenyana mo lehatshe la Botswana makhanselara ba latlela tshwarelo gonyana nako go ilwe ko court thata nako ya registration ditsheko ne di le dintsi thata gore bathopi bona ga ba ye go dumalana le yone ga yone ya gore ka gore ba go sala le box le morago ka gore ga ba sa thole ba na le tshepo batho ba ba ikwadiseditseng go thopa mo Chobe e ko tlase ka gore if my memory serves me well ha wa go lebella dipalo re dumela gore Chobe o na le 23,000 people mo Chobe now o bo ipotsa gore ha lo re population e tsamaya ho e be re kwadisa 10,000 ra reng batho ba kae kana ke ra mo Chobe setšhaba se gakolotse go tlhaloganya ka botlalo tsamaiso ya ditlhopho gore ba dire tshwanelo ya bone ya puso ya batho ka batho ka letsatsi le le beilweng la ditlhopho tsa setšhaba Kitso Temane, Botswana Television, Kasane. Me fa re tswelela fa ile gona o tsubang se gona sa ditshwantsho di kgang ke tsa Botswana Television primaneng ya tsatsi la Labone. Dipaakanyo tsa moletlo wa bolesome le borataro wa Absa Ditubaruba o tla tshwarwang kwa Molepolole go solofetse o tla bo ngwekile ditšhaba go tsweng kwa borwa le kwa botsheka jwa lefatshe le se se builwe ke morulaganyi wa moletlo wa Absa Ditubaruba Rep Power Kawina mo puisanong le babegadikgang ba Botswana Television Bosheng Lizzy Class wa bega. Monongwaga moleto wa Absa Ditubaruba o gatetse pele mme o solofetse gongwe ka babogedi ba feta dikete 6 go tswa mono ga ile mafatshe a Aforika Borwa le Namibia ka jalo morulaganyi wa moleto wa Rep Kawina o supile fa mo dipaakanyong ba tsere tshotso ya go tshwarela moleto mo sebateng sa kwa Makgosi go tswa mo lebaleng la bodiragatsi ka maiteko a go tsibogela seemo sa thaelo ya manno a babogedi se ba sa tswang go se itemogela ngogola mo ngwageng wa rona bobedi re ntse re le ka facility go bona gore re ntse jang mme mo ngwageng o hitileng re lemogile gore the amphitheater ga e kgone go lepalepana le dipalo tsa batho ba batang Ditubaruba ka tsela ntseng jalo monongwaga Ditubaruba re ntshitse mo amphitheater re beile mo sebateng go ileng gore re tabo re diragaletsa teng gore ngwaga o moleto wa Ditubaruba o tswe o le tsompa o tswe o le tshume o tswe o le monate Rre Kawina o tlhalositse fa ba laleditse dithopha tsa bodiragatsi di le mo kawana se se supa fa moletlo o rulagantse go tsisa pharologano le go tlotlomatsa bodiragatsi ba kgaolo ya Mokwena moletlo o re thusa thata mo go empowering dithopha tsa rona bogolo jang tsa mmino wa setso re na le dithopha di heta 140 ba ileng gore ba ya go duelwa ba ba le ko tirong jaaka ba yakwa gora gore Ditubaruba e ya go tsenya letseno mo dikgetsing tsa dithophatse re na le dikhwaere re na le hosana mmino e yothe e leng gore o ka yakanya e dirwa mo Botswana dithophatse di tabo le teng go ta go supa lobebe la ngwao ya Setswana morulaganyi wa moleto o tsweletsa tlhalosa fa ba le malala a laotswe go netefatsa fa dilo di tsamaya ka thelelo kwa moletlong wa ngwaga le ngwaga ke ka moo ba gagamaditseng tsa itshireletso mme a kopa bagwebi go ithulaganya sentle ka jana ba santse ba lebane ke thaelo ya boroko ka go solofetse fa o tlangwa ka matshwititshwiti a batho Lizzy Class BTV News Molepolole Baemedi ba lekgotla la Afrika la mahama wa kgaso la African Union of Broadcasting ba ntse ba le mo Botswana beke yotlhe go tsena phuthego ya bolesome le botlhano ya lekgotla leo fa baemedi ba ntse ba buisana ka dikgang tse di botlhokwa jaaka dikgwetlho le maduo a tlang tateng ya ditlhabologo tsa maranyane mo mohameng o segolobogolo mo seabeng sa maranyane a botlhale jo bo tseneletseng a artificial intelligence mo kgaolong ya Aforika ba rotloeditswe go itapolosa mme ba kole bontle jo bo teng mo lefatsheng la Botswana
kwa moletlong wa maitsibo a maabane o neng o tshwaretswe kwa Mmokolodi Nature Reserve. Mokwaledi wa ditlhaeletsano tsa puso kwa ofising ya Gatautona mme Montlenyane ba itse o ne a gatelela gore mo mafatsheng a mantsi a tseneng phutego eo lefatshe la Botswana le na le mafelo a tlholego a farologaneng ebile a kgatisa leitlho thata mo kgaolong eno ya Afrika. I think that our meeting, our assembly this year, 2024, it has been very fruitful. And I believe that we are going back to our different countries, different continents, happy that we came to Botswana. And the output of our General Assembly in 2024 is something that is very constructive, something that we'll look back and be proud of. I mean, no agenda that we came to Botswana in the list have you not attended to. Give ourselves a round of applause for that big achievement. So this is the Mmokolodi Resort, 15 kilometers away from town, and those that will not be going back tomorrow, I hope you will extend your stay here. If you want to go to the Sabuti, to go to see the big five, the lions, the elephants, even the tigers. They say there are no tigers anymore in Africa, but believe me, in Botswana, they are. So if you can extend your stay here in Botswana, feel free, you are welcome. We'll take you to the beautiful sceneries in Botswana. Wetsoretsana mo go tsa mafatshe a sele mme kgannye ke ye matshelo a bomme a tsweletse ka go bewa mo diphatseng kwa lefatsheng la Somalia ka jana ba dira loaro mo karolwaneng ya bone e le loaro le go tlhalosiwang jalo le le borai. 99% ya bomme ba dingwaga tse di 15 go yeng kwa go ba dingwaga tse di 40 le bofera bongwe ba lefatshe leo ba nnile le loaro le la bomme. Ntswa lekgotla la ditšhaba le laotse gore loaro le la bomme le nyatsa ditshwanelo tsa bone ebile le ba baya mo diphatseng batho ba lefatshe leo bone ba tsweletse ka go le dira. Go ya ka lekgotla la ditšhaba bomme ba le 200 million ba dirile loaro la go kgaola dikarolo dingwe tsa bomme. Maikemisetso a lekgotla le ke go emisa go dirwa ga loaro mo basetsaneng ka ngwaga wa 2013. Go ya ka ngwao ya ka Somalia go dumela gore bomme ba ba sa dirang loaro le ga ba phepa ba tshela bofafalele ebile ga ba kgatlhe leihlo. I went through a lot of pain. Ke nnile le botlhoko jo bo tseneletseng ka latlhegelwa ke madi a mantsi mme ka tlalwa ke megare. Ke solofela fa bokgatsediake ba ka seke ba nne le tiragalo e. Will not undergo the pain I went through. Makgotlana mangwe a bereka ka thata gore ngwao e emisiwe. I don't want people to see me just interfering to the community, so we trained all the leaders. Re rutuntsa batho ba ba farologaneng ra bo re tsaya megopolo ya bone ka loaro la bomme. So we allowed them to start the conversation and build the dialogue about female genital mutilation. As an organization, we are fighting to eradicate FGM in Somalia. Re le lekgotla re lwantsha go emisa loaro la bomme ka go bereka le puso ya Somalia segolo le phata la malapa gore go nne le molao o tla emisang loaro le. That criminalize FGM in Somalia. Ntswa loaro la bomme le ba baya mo diphatseng lefatshe la Somalia ga lena molao o kgatlhanong le ngwao e. Ke ka moo makgotla a lwantsha gore go bewe mo molaong. Laone le Gwale, BTV News. Molotano ka monatjana ona ke o thobisang kutlwana sa tsa metshameko me kgaitsedi ya ke go segonkwe o gonefa kgaitsedi ya motho. Dumela Benson ke dumela gore o siame rra. Ba re ga tsewe. Nya ke se ga rona rra ke setso tshwantse re se diragatse ka dinako tsotlhe. Kgaitsedi ya motho. Re tla re bile le ka bana la rona le tsile teboga gore o tla dira ka tsele tsa me ke dumela gona gore wa go dira bontle hela thata kganti jana ra itswe jaaka tla bala mo lebelo la gagwe. Ka Setswana motho o tabogang ka ja ene ra re ga taboga o phunya phefo. O phunya phefo. O ba tshela le ro. La ba direla go se go ntlo ba tshubela mo ntlong Benson. O bontsha direte. O ba bontsha direte rra. Tla go le boge Benson me ke re madume wetso jaaka sa tlhalositse yo fano ke go segonkwe e botla bonga go nela dikgantsa metshameko eletsa Botswana Tonight me ka gore letle a re tsena mo go tsena re simolole ka e di gogang kwa pele.
Neletsana ya monogae ya mabelo Letsile Tebogo o tla phadisana mo lebelo la 200 meters kwa kgaisano ya Zurich Diamond League kwa Switzerland. Mampudi yo wa di-Olimpiki wa lebelo la 200 meters o solofetse go nna le phadisano e mashetla go tswa mo bataboging ba kwa America ba akaretsa Fred Kelly, Aaron Knighton le Kenny Bednarek. Fa isale a tswa kwa kgaisano ya di-Olimpiki kwa Paris, Tebogo o fentse dikgaisano tse tharo tsa Diamond League ka tatelano mo ya go taboga lebelo leo metsotso e le 10 le bofera bobedi go tlogela nako ya bofera bongwe segonjono le ka bana leo la dingwaga di le 21 le dirisa mabelo a go itlhokoletsa tikologo ya makgaolakgang a Diamond League a rulaganyeditsweng kgwedi eno e le 13 go tsena e le 14 kwa Belgium. Re santse re le mo go tsa mabelo le ka bona la monogae Edwin Masuge o feditse mo maemong a botlhano mo makgaolakgang a lebelo la 400 meters T13 kwa metshamekong e tsweletseng ya Paris 2024 Paralympics kwa France. Masuge o tlhomile nako ya gagwe e ntšha e gaisitseng ke gore new personal best PB ya 49.38 seconds. Lebelo leo le fentswe ke Skana Jamil Athmani wa lefatshe la Algeria a longwa serota ke Royata Kufuna wa lefatshe la Japan. Ntse le mo dikgaisanong tseo motabogi yo mongwe wa lefatshe leno Gloria Majaga o tla phadisana mo dihitse tsa lebelo la bomme la 400 meters T13 metsotso e le 26 pele ga nako ya 10 bosigong jono. Fa re tswelela mokwaledi wa lekgotla la Women and Sport Botswana o lebogeng o itebetse a re go tshwara ditlhopho tsa dikgaolo tsotlhe ga bone go ya go thusa gore ba ise mananeo ga mmogo le ditirelo tsa bone gaufi le batho le go netefatsa fa lekgotla leo le goroga kwa mafelong otlhe monogae a re utlwe go le gontsi ka Kgomotso Sefako. E re jaaka WASPO ba tsweletse ka dikgang tsa go sireletsa le go emela bomme ka dinao mo metshamekong. Mokgatlho o lebaganwe ke kgetho ya goroga kwa mafelong otlhe Botswana ka bophara. WASPO e bone go tshwanela go dirisa dikomiti tsa dikgaolo tse e leng gore di tabo di berekisana le dikgaolo ka kakaretso. WASPO e nnile le dithopo tsa kgaolo ya Francistown beke fetileng mme ta tswelela e tshwara dithopo tsa dikgaolo tse dingwe tse ferang bobedi. From regional we should go national. So if we focus only on national mme ko di regioneng re se solid go ka re tsenya mathata. Safeguarding ha o ga kolegola e bua ka jone khodiso kana ithutuntsho ya ngwana mokatisi motsadi from grassroots level until national level ko re ke bethene hela e tshwana ya rile re tshwantse re simolle ko tase building up go godimo mo gongwe ke gone gore re lemogile gore ba setsana le bomme ga ba bantsi mo go kalokalo mo metshamekong yaanong ke gore re simolle gone ko regional kwa ko ba tetseng teng thata re ba ntshe mo mekgwatheng ba teng mo sportseng e be re ba sireletsa le ha ba le mo sportseng jalo re le WASPO ba ska ba gatakiwa ditshwanelo ba ska ba kgokhontshiwa. WASPO ba re ba itamile gape gore ba go oketsa tirisano mmogo le bana le seabe ba bangwe ka go farologana. Ntha tse di reisitsweng ke gone gore we should collaborate le ba ke re bo molaodi di-council. If you take Serowe, there is a sports complex there is Serowe Athletics Club ta bo re tshwaragana le bone ba bo athletics yalo gore re kgone go revive dilo tsa go nna ya ka ne ke di bua safe sport safeguarding mo metshamekong. If you go to Maung, there is Maung Athletics Club. If you go to Francistown, there is Francistown Athletics Club and some other codes e seng hela gore mo athletics ke ba bangwe ba ta bo dira di partnership le bone gore re kgone go somarela. O itebetse o tsweletse a re ba dirisana sentle le makgotla a metshameko ebile a tlhalosa fa tirisano eo e le botlhokwa fela thata go netefatsa fa maikaelelo a bone a diragala. Ga borone AGM it invited all the Women Commission NSAs on this Saturday gore le bone ba to go ikutela e be re establisha re bona di numbers gore how many NSAs do they have women commissions. Those women commissions, their work is to safeguard tsone girls and women in sports. So o ka bona gore gona le build up yone. We are having 34 NSAs, so not all of them they have women commissions, but those who have and those who does not have re ntse ra kokota re le ka gore ba dire mekgatho yone ya di women commission in their morago gore Francistown e thope komiti ya bone WASPO jaanong e tla leba kwa kgaolong tsa Tsabong le Gaborone kwa le gone go tla tshwarang dithopo tsa kgaolo tseo. Kgomotso Sefako, PTV Sport, Gaborone.
Moeteledipele wa setlhopha sa Botswana sa motshameko wa darts se se ne se emetse lefatshe leno kwa dikgaisanong tsa Region 5 Tiro Mogware a re lentswe setlhopha se reteletswe ke go sireletsa bosemega jwa sone se dirile sentle ba lebile dikgwetlho tse ba di itemogetseng ka nako ya fa ba ipaakanyetsa go ya kwa dikgaisanong tseo. Setlhopha se feditse mo maemong a bone a kgaisano eo e neng e tshwaretswe kwa toropong ya Mbabane Eswatini mo bekeng e fetileng a rutlwe Kagiso Molelekwa. Mogware a re ba itemogetse dikgwetlho di le mmalwa go simolola fela ka nako ya ba simolola ipankanyo go jeng go letsatsi la kgaisano eo. Kgwetlho ntla jwa na re mo campaign ka gore ne o sna go re ka ba tshameki teng like lodging gore ba kana go go ngala go mo ka bogone ne le kgwetlho. Ngwa di commissioner tsa tsama ka tsone ina ya na le breakdown mina ra tsale paka le tota gore khona gore re solve problem ya teng. Go mo gona ga nna le gama ba tshameki ka mokgwa mongwe ga rena ga nna le delay e ntsi psychologically physically bana ba emela ba ka lelele mme re ga re tshameka the following day ke ngwa dikgwetlho tse nka reng ke di itemogetse e nngwe ka nna wana kgwetlho ya go tsamaya tsatsi la bohelelo ga le tshameka ke kgwetlho ka bogone gongwe nka bone re tsamaile letsatsi ra tara nna letsatsi pele re ikhutsa re kgona go practice sentle. Setlhopha sa monogae ba ile go gaisanong eo e ba siriletse ba yone ba sena go e fenya ka 2022 ko Windhoek Namibia tshameko ya bone e supile fa ba tsene mo kgaisanong ya monongwaga ba ikitile sehuba. Ba tshamekile sentle tota individual level and team level. Ra itse gore ne re le defending champion mme hala se ne se le teng so tshwana go rusitse o le motshameko wa sport ke gore mahatshe a ipankanya. Ba ne ba itse gore Botswana go tla ba tshameke ba bogale ba itseng se ba se dirang mme le bone kana ba ne ba ipankantse mme hala se nka se buala ke gore maduo re tsile ka ona raitso le ha ile a ne re sa iletsa mme hala ke maduo a re ka itumelela. Setlhopha sa Botswana se ne se rometse batshameki ba le 25 e le ba under 25 senior women senior men le veterans mme se boetse gae ka dietsele di le 10 ka kakaretso tse mo go tsone ba fentseng selefera e le nngwe le bronze di le fera bongwe. Bobedi ja gamale Chibidu le Boipelo Masimele ba fentse karolo ya double sa bomme ba sena go fetsa mo maemong a bobedi. Setlhopha sa under 25 ba fetsa mo go a boraro senior women le bone ba gapa bronze ba sena go fetsa mo maemong a boraro fa veterans le bone ba feditse mo maemong a boraro go gapa bronze senior men bone ba feditse mo maemong a borataro. Setlhopha seo sa fetsa mo maemong a bone ka kakaretso go tswe mafatsheng a le supa mme ba kokwantse dintlha di le 142. Kgaisano ya monongwaga e fentswe ke Aforika Borwa. Zimbabwe e fetsa mo a bobedi fa Namibia e gapile maemo a boraro. Kagiso Molelekwa, BTV Sport, Gaborone. Maka go realo dikgang tsa metshameko di bola ka tsela ntse jalo boetso a re boere kopane kgante jana ka nako ya bofara bongwe tsa re go dinela ka puo ya Seesimane mme ke re boetso tlheka tsona sebaka tle ke di buse go go person re boere le belle ditlhogo gape person ke tankiela mme go tshwanetse gore ke re lebogise Edwin Masunga. Yes, Masuge. Masuge. O itikile thata personal best. O iphadile kana. Yeah, o iphadile right. O dirile bontlela thata tota hela ke maduele gore tshwantse re ga batla kwa. Re mo re ba amogele right. Thank you. We tswa re pele re kgogana ke go gakola ditlhogo tsa phirimaneng ya tsatsi la bone. Lefatshe la China le solofeditse go thusa ka madi go fefosa ditlhabololo mo kgaolong eno ya Afrika. E motshwarela Tautona re Slamba Tsogane a re tona tikologo le bojanala re Dumizweni Mthimkhulu e ne le morongwa wa setšhaba wa Popota o ne a bua jalo ka segopotsong sa botshelo ja ga re Mthimkhulu yo tlhakaetseng ka mosupologo a sena go lwala lebakanyana. Fa mo go tsa metshameko se gantshwane sa mapelo le Tseletebogo o tla taboga kwa kgaisanong ya tota kwa kgaisanong ya Zurich Diamond League mo lebelong la 200 meters. Wetso di tsamaile ka tselentseng ya loga di a fela nako tsone ga ngola gape ya bong ele mabifi a re a kohela jaanong kwa go batepolopi go utlwa ka maemo a bosa mme re se ka le re bala gore makotlhe re tšhentšhe re phophamise folaga ya lehatshe re tsholetse ko mankalengkale le rona matshelo a fetoge ka go dira dilo ka pharologanyo gonne tlogagale modisi wa kgomo bolwanatso thupa ya tsona yone re kgetla dieme a nne Kagiso.
Madume betso, amogela sema sa lape sa tsela ka moso le mafelo a beke. Nna ke bidiwa Obakeng Casper Matake. Ha re lebella sansa lape mo nako ya gompieno supa go apogile mo mafelong otlhe a lefatshe leno. Mme ka tsela bothano le gone re solofetse re go tswelentse go apogile lefatshe leno ka bophara. Mme re mo maphakele go dikgaolong tsa Ngabe boroja kgaolo le gare le bokone bothaba go ikutetse go le itsedidi. Ka selekanya sa bosupa kwa Mahalape le Francistown go eng kwa lesome kwa Maung ga mmogo le kwa Shakau. Fa mo dikgaolong tse dingwe ka bontsi tsa lefatshe leno re solofetse gore go ikutetse go le mogote. Ka selekanya sa lesome le bongwe go eng kwa lesome le bone. Mme ha re lebella mo tshokologo go dikgaolong tsa Ngabe le Tšhobe re solofetse gore go ikutetse go le mogote. Ka selekanya sa masome a mararo mo mafelong ka bontsi a dikgaolo tseo. Fa dikgaolo ka bontsi tsa lefatshe leno gone re solofetse gore go ikutetse go le bothito. Ka selekanya sa masome a mabedi le bofera bongwe go eng kwa masome a mararo le bobedi. Mme ha re lebella melelo e mo nako ya gompieno e supang ke mebala mehibidu e bonala mo mafelong mangwe a dikgaolo tsa Ngabe borwa kweneng ga mmogo le borwa ja kgaolo ya legare. Ka jalo setšhaba se rutwe gore se itlhokomele kgotsa se ipabale mo melelong eo. Ha re tswelela le seemo sa loape mo mafelo a beke go dikgaolong tsa borwa bothabakgatlheng kwene re solofetse gore be go apogile mme go ikutatsa go le bothito mo letsatsing la mathatso. Fa ka letsatsi la tshipi gone re solofetse gore go ikutatse go le mogote. Ha re lebella go gantse le kgalagadi le gone re solofetse gore be go apogile mme go ikutatsa go le bothito mo mafelong ka bontsi a dikgaolo tseo. Fa e se fela go kgaolong ya gantsi go re solofetse gore go ikutatsa go le mogote ka letsatsi la tshipi. Dikgaolo tsa Tšhobe le Ngabe le gone re solofetse gore be go apogile go ikutatsa go le mogote mo sokologong. Ha re lebella go le gare le bokone bothaba re solofetse gore le gone e be go apogile mme go ikutatsa go le bothito ka letsatsi la matlhatso. Fa ka letsatsi la tshepe gone re solofetse gore go ikutatse go le mogote. Ke gone gote mo ne ke go tshwaretse go sotapelake gakologelwa gore sala morago mo tsebe ya rona ya Facebook ga mmogo le ya YouTube a nne boroko. We continue here on Botswana Tonight and transforming to digital technologies and modernizing tech systems across the Africa.